Hello. Pathen phatchomna dingin, ka dei hoi a pun sangin. Hello. Amen. Khat jan te. Amen. Nungah Chongpi, Ama in Pathen vahchoi la ngaitah isahpeh na chung uva, ibonchau thalheng in keiman achunga kipa thu kaphong in ahi. Tua hi program dungjuiya hi vetna hile, insung mite phat akiti. Hijeh chun amaho asao chom chu la thu chu mai tan, asot jongle themkhat in an jou nadiu, achom jongle achom dungjuiya i um thei nadiuvin, khatvei ibonchauvin, ito thongkang ute, ding ute. Kipa umin, program dungjui hin, tuhin, phunlhah bang uvin, insung mite phat, amaho phat pi chu na pe taute. Amasapen in, tuni phatna hitabang chonngai dola, chanu lhadohna, sakithana, chanu lalam, hitabang tin, chule chanu lhadohna le tute, chule naopuina, chule vangthungpina kin, hitabanga hung kalson, tunia, chule kin thingpui panpiu Reverend Pu, Pastor Pu hin, chukit le khosunga haosa ho hin, chule houbung staff ho hin, chule kin le kanga hung kalson u le naote ho hin, chukit le khosung mi hin, chule tute ho hin, nabonchau chunga kajana salam kahin pe in ahi. Keima houlim theilou tah chule molmo tah chu jongle, ju ding le ka upa chule atahpen pa chun, achaina pen chun kilah nan tin, kei chun ka u teni chule ka u chun ben jong aumin chule kei chunga teni jong um hon in. Amani chu hung houlim hon le, hitia chu pa neicha chu, hitia chu tunia chanu le tute ho ngailutna jal a chule kipana khamkham a, chule kahin gonpeh ho, hiche thilpeh te ho chu kinei nante tia chu kana gel le, ka u teni chun, ipi le, nangma hung lamkai lang chule, hichea chun, tin le chun keiho chun thilpeh chu kinei tavinge tia chu, alhasam pen tah jongle, hitia chu kei ahung dingdoh a chule houlimna chu kahin lah masat hin tin, chuna ban chung chun chun, ka u te ho jong chun, ka u atahpen pa ha chule ka bepa u hin, nahon phat chu hin la masa uvin lang teng le, chi jou teng le chun, keihon phat hin phat na chu keihon achaina lang chu kilah tange tia chu, keima kahung dingdoh masat hin tin, kakiphalam in, tuni chu imacha kihi jongle, chonna dol a chule kin, chule custom dungjui a na, chule kin ibol jeh u chun, kei jong imacha hi jong chun tia chu, custom dungjui a pun, ti da, sangkhol chu kahin keh hin tin, kaya achan, kakiphalam in. Lamkai ho hin, chule mipite ho, chule tute ho, ni het thei kit diu a chu kahung tao hin tin. Kipa umin, jania panin, ju jong chun, bepan kipa thu chule, bepa kati e, tute lang kona, chule ahung gam kon lang kona, nupa lang kon chun kipa thu chu ina sei tauvin. Ahinla, kin kaga dol a hile, keiho pute a kona, mite pao le, hospitality, jindot lampang chu themkhat ahilou le, nalunglhai lou nau jong um kha dem ti chu, kakiphalam nau neokhat jong kahin sei kit uvin, ipi jongle, mihem hina jal a neocha cha ahilou le tia chu seidoh kham louva cho cho um jongle, nei hethem uva chule, nei ngaidam kit ding jong chu kahung tao kit uvin, chukit le, Pathen in damna napeh uva chule nangho jong damsel cha, chulai mun chule nahung lhun uva chule janhi program hin chule tuin kah gei hin chule tu phat tah jong, hitobang phat te ho, chule imu thei uva, chule hitobang kin te ho, chule chanu lhadohna te ho, program te ho, kin loupi tah te ho nei te ho kagel le, kei jong chu kalung ahung hal jom in, ipi ham itile, chanu khat aneo a pat na chule hitia chu insung khat chu hung kium hijongle chun, pate dol hina jal a chu khosung khat na hung kicheng bom chule, hitia chu hung kikhou kha chule, hitia chu hung kium khat ahitah jeh chun, kum khat val lampi hi chule, hiti chun mun chom a ana um ta jongle chun, tunia kona chule hilai keiho insung kiti le, tuboi a kona mate phung najot ding kiti le, phung nakikhel ding tah jeh chun, kagel le, kakhonau vin chule kalung jong ahal e ti jong chu gasei doh kit hin tin, Pathen in tute jong chule Pathen in naboh uvin tin chule, tute ho jong khonung teng le khosunga hin chule houbung sung chule gamsunga manchah thei tah tute ahung hi hon na chule, hitia chu Pathen in damna peh u le, phat khat teng jong le, tute ho jong manchah thei chule kineppi thei tah tute hung hinte ti jong chu pute a kona kakinepnau chu kaga phondoh hin tin chule, puten jong phatthei kahin boh uve ti chu, tute ho jong, tute ni hin chule, tupa Lalboi, kaga phondoh hin tin, chukit le chanu Lalam jong tunia pat na keng neidoh a chule, hita chu mi phung chang ding nahitah jeh chun, nang jong Pastor pun jong chule, Reverend pun jong houlimna chun eineipi tauvin, chea nang jong pon tah, pon tho tah chule, pon pan tah, nakha napeh a tia chu, namajon nalang joh hi, hitia chu nakhosa chule, nansung mi chule, hitia chu naji nachate ho, chule nate namote toh, hitia chu kilungtoh tah nachen uva chule, hitia chu hinkho naman diu chu, napute hon jong chule napate hon jong kadeisah nau chu kahin phondoh uvin tin, chuche chun Pathen in damna napeh uvin tin, cha le nao jong Pathen in naboh uvin tin, nanchenna lou ma uva, hiti chun Pathen naboh uvin tin, chukit le, hitia chu kingailu tah in hinkho mang uvin ti jong chu kaga seidoh kit hin tin, naputen kabol thei pen u chu ahile, hitia chu i umna cheh uva, hitia chu kingailu toh tah a hinkho naman uva chule, keihon gal a kahin vet uva, Lalamte insung chule, hitia Pathen thu toh kitoh a hinkho aman uva chule, kingailu toh tah a inchen asem thei ho hi, ahilou le, hitia chu kahin kipapiu, ahilou le chun hitia chu gal a kona, ipi ti sei da, kilungtoh tah a hinkho naman diu pau bu chu, chuche chu kahin deisah uvin, chuche chun namajonna jong, nansung mi ahilou le nasopi ho toh kilungtoh tah in hinkho mang uvin ti jong chu kaga nom kit hin tin, chukit le, ijakai a chule, nangma chun phat khat teng le nalhase thei chule ahin, chea chu Pathen lhakang lou a chule Pathen nabutna, Pathen a nakingai ding ve ti jong chu kaga nom kit hin tin, ipiu Rachel chule Ruth banga chu hitia chu tah tah a namalam a hinkho naman ding chu, chuche chu nuneo te ho chule napate hon kadeisah uve ti chu, chule insung a kona kahin vailhah nom u chu, chu hin tin, Pathen in naboh hen ti chun kaga seidoh hin tin, molmo tah in chun chomkhat kaga houlimna chu khelna um jong le kingaidam ute, sei kha nau a chun, Pathen pan hitia chu tute a ding hin phaben chule, lungsung chule, malam hinkho diu a, Pathen bu ta ti chu, kaseidoh kit hin tin, kathusei ho chu kasei chop se deh deh in. Ani ni ha thing lang chule, keima conductor bang in hung son kit kati chun, ka u Bem ho chule, laiya ahoulim di ho chu ahile, kho hi na, ahoulim lou a chule thilpeh hin nei di ho chu, ka u Bem chu, na houlim dam o, King Bem chu. Na houlim ding ahile, Johan kisai doh ni kati na. Ka u ho pute ni sung doh hen lang, ngailutna, chule kipa thilpeh neokhat nei nom den chule o. Amaho insung miten jong kipa chu hin lau in tin. Tute chu. Chule keinin jong thilpeh neokhat kanei nom. Lalam keinin jong dingdoh peh pen lang chule, naosen naosen pui lang chule, kipa lom boi jong hung dingdoh un lang. Tuin, kaloinu, lalam chu pon hung del peh in tin. Chi blanket jong hi, ngailutna tah chu kan simpi hon hin, lungthanna, kilungset to ta, hin ko man ba chu, hin sil ko la kan hin ko hin. Ka naote ni, Susu le Niang ni jong chun, na phat chun kilah pepe hen lang, nangni phat hin kisai le, hitia chu adang houlim ding, naote ho hin chule, adang dang, chule, ute ni ho chun, um lai mi thei chu, um hon, phat chun kilah tauvinte. Amasapen in, hitabang phat pha eipeuva, damna pha eipeuva, amasapen pen in Pa Pathen chu thangvahna kapen ahi. Tuni nikho hi kei aitah a jong houlim jong hi kabol thei poi, hijongle hitabang insunga chanu satha kiti hi kasei khel lou ahile, amasapen, khosunga ding amasapen hi ding ti chu kagel in. Chanu sa kitha ahitah jeh a chu, houlim thei lou tah hijongle, chang khat chang ni beh kasei doh nom e tia chu, ka kahung dingdoh ahin. Tengle keini, nucha kaumnau hi kithakhat ahin, insah inlang chu kahi lhon in. Thilpeh jong chu neocha bou kahin kibol ahin, ajeh chu sangcha katoh lheh vang chun kajou poi. Hijongle kachanu tuni hin, kipah tah a hiche bel neocha hijongle neisanpeh dingin, nakoma masapen kahung taopeh ahi. Katengle, kaga seidoh nom chu, insunga hin, kavetna hile keiho, tun chanu hina dola, mo, mi phung chang nahipeh doh jong in kah in jong, insunga maicham vang chu kisem tan. Napu in jong tilkhouna le pehdoh chu nanei tan. Hilai jong Gambih pastor pa in jong thupi tah in Pathen thu toh kitoh a chun tilkhouna le ho chu nanei tan, hiti ho chu seithei hih jong ken. Tuni hin, insunga hin, napa neo, napa Mangdam lai ho chu hile, iti tobang ho hile, ama thina lampang, ama hitheina lampang chu ahin, loupi tah, vetding tah khat chu ibol doh jou ding ahin, hijongle tuni nikho hin ken neocha hijongle nanu ken kipah tah a kapeh chu kipah tah a neisanpeh ding avel vel a kahung taona ahin tin, aban tengle kaga seidoh nom kit na chun, ka u teni insunga hin, kahin ven le, la sei dinga chu, kei hi, ka pasal chu, kaji chu damna lai hihen lang hile chu, unu, upa ban, ti chu athumna chu kahi lhonin, aban chatna, agentheina hon hihen lang, hahsatna hon kipana hijongle, kithokhom ding chu kahi u ahin, hijongle kei, hitia, kachanga um kahi tah jeh a chu, chate ni toh sasa kikou kah kahi tah jeh a chu, gentheina dinmun a jong ei em lhon pon, hahsatna kipana ho a jong hichun excuse eibol bol jing lhonin ahile tuni nikho hin ka u teni chunga jong, kakipana ho hi chang khat beh jong seidoh lou chu kanom pon. Atengle kahin gel in hitobang chanu satha ti ho hi ahung um ding, ahung kijah a chun insung mi nadol chu mi chena ho chu ivetna hile, ipi titi da u le nao, pasal tamte, nu neo pa neo hilou dingin, kithokhomna ho chu ana um jin, hiche lai lah hin ipi chun kapang tade o ti chu kana kigel lai tah hin, ka u teni hi Lamka langa hung suh lhon ahile. Hiche a chun aseiyin, Bem, keiho in, in u toh kin kadam petna hin, naote hung sukha pou dinge. Kakong koima, kajo chan hun nen tang hon ne ti hi asei lhon in, kakipah mama jing, alunglet lhon dan le ka u tenin, naote eingaijam ho hi, tuni nikho mipi lah a chu kakipana chang khat beh hon kaseidoh nom jeh a chu, dingdoh theilou sasa chu kahung dingdoh ahin tua hi, chanu thilpeh chu kahin nei le, chu kei phat dite, kakipah e. Chamte la ga ti ding chu nom kasa hin, chang khat beh jong le ga sei ing kati. Amasapen in tuni nikho a hitobang phat pha le phat mantam tah eimusah uva Pa Pathen thangvah in man lang. Chuteng le ani channa tuni nikho a eingailu uva hung kalson nu le pa, pi le pu, u le nao te ho ahin. Chuteng le ja dinga kilom lamkaipu hin nangho jouse chunga kipa thu kahin phongin, nangho jouse jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Thu tampi sei talouvin tuni nikho in kanaonu, ponbe khat kaga bepeh nom jeh chun ngailut thilpeh in imacha hihen lang hoi hijongle ngailutna jal a neisanpeh dingin kanao kahin bouvin chuteng le, katute ni jong jou teng le insung mite, nute hon jong bol tia kilom ho chu hin bol nauvin tin hijongle ngailutna jal in ngailut thilpeh in, hoi hijongle kei mina ga kichil diuvin tia chu kahin bol ahin, bol kit um jongle kingaidam uten phat ma hung kinom in hichan chu tan kichil. staff cheng ahin, chukit le haosa upa ho ahin, amasa penpen kajana salam kahin bol uve. Kei hi ipi a hung kalsong kahim ti chu atamjo het mai thei u, het lou mai thei u ahin. Chomkhat kahin seisao ding ahi e. Thi ni man ni kiti henlang, kipa golnop ni kiti hijongle, tuni program chu kamu ahile, neokhat hi kaseisetna vang ahipoi. Tute phat kipo hi nanomsah ding ham ti chu ahi. Hijongle kahung vai kei jeh a hung chu phat khat lamchang kahung doh ahi. Hin kingaidam u hitin. Tute manlut dan custom uva, thi ni man ni hijongle tute lut dan, ithi ding ule tute het louva kimoh vui ngailou e ti het ding. Ikipa ni u henlang ipi hijongle, nung kimin phai le program a chu kei chun tute phat um dam ti ahi. Um hijongle vang phat mun ihin lusah lamkai ho jong seinom chu ahile, tuten phatthei aboh ahile, itunu, ichanu te ho hi phatthei aboh ahile, aguilhung e ti chu ipu ipa teu custom dungjuiya chu um ahin. Hijongle kei tahsan chu ipi dol vang hi ipoi. Kei tahsan chu ahile, puten phatthei aboh sanga Pathen in phatthei aboh ding kadeisah joh ahin. Hijongle phat lamchang chu kahin lap tapon, kathemmona chu ahile, kanu hi changsang ten hesoh kei u ahin. Tenu vui nunga nao nei ding kakigo ham le, abui nung kabui ham. Tuni check up a kache jongle, julen valen a kahin lenpi jing le, ama jong voi ahin kisihpeh jing ahile, aphat chu lamchang kahin toh tapon. Ti chu kei bol ahipon, khulanga doctor ho pass eibol dungjuiya, tuni check up, nikho chat toh katunu kin akitoh chat le, hilanga sukulit, hilanga sukulit jing ta, dala ta kahin dala maicham kin maicham um tapon. Maicham masanga chun nakihoulim henlang hile maicham mai chu Pathen phatthei bohna achan dinga chu maicham kasempeh nom ahin. Hijongle kin kasempeh nom sanga Reverend pu ahin, kol sunga ho lamkai ho ahin, nana sem un kakipana samkim tai ti kaphondoh hin tin, pu jong soisel da tan tin, kahung vai gei toh, hung seisot le, van kha. Eiva alou thei lou, tua kaseipeh pen chu, kapute, ken jong pu kanei, nang jong pu nanei, pute lut dan hi. Hiche hi, hakhat beh, program sem a nahethem ding mo le, ti chu kadeisahna la, neokhat chu kaga taimo ahin na, koi chu kipule. Hijongle phat hung tan kahung lhung kit in ahile, tuin napu keima in, kalam hin, nakin neina a, keiman phatthei imacha peh thei kanei pon, phatthei pa phatthei nam in, nangho jong maicham nasem tauve ti chu kakipapi na pen ahin. Hijongle ipu ipa in, aputen phatthei boh le, aphachom in achamkim e ti chu itahsan jal uva chu, ken jong phatthei neokhat kaboh nom hin tin a. Sa le nao in nasan tin, Pathen in sa chukit le, nalhunna muna missionary a che kahi ti hi nakihet ding. Pathen toh nakivop jing ding. Niteh namou lung nahol ding. Mihem hi kilo akihilou ding. Tua nangin nateh namou lung nahol lou ahile, phat khat teng le nang mou nahin nei ding. Hitabang a chu kilom lele ahi chun, amasa tah in tun navailhunna a, napun kavailhah nom pen chu, Pathen ging khen numei nahi ding. Chukit teng le, nateh namou lung nahol ding, naji lung nahol ding ti hi kavailhah nom pen ahi e. Kahin sei he khat nom e. He sao sao hijongle, kei insung thudoh hi neokhat kahin seidoh nom e o. Pa li lhah kahiuvin. Pa li lhah kahina ban a chun, kei sanga upa ti tan tin, kapa len pen chu ahile Paohen Haokip ahi. Ama chu alen pen ahin, abana chat Paojam Haokip aum talou. Ama chanu lah a, atah pen kei dinga ka unu cha ahi, tu chunga satha nu hi na. Tichu hin keiho hi pasal thum numei li kahiuvin. Kapa len pen chu ahile pasal li numei hi gup lang ahi. Chukit le kapa nu a chat chu ahile, Churachandpur lang a um in, amin Paosun ahin. Ama jong Pathen phatthei bohna jal in keiho hi pasal in eiboh uvin, pasal tamte kahi. Chukit le Vakan a jong alhum pen pa kapa Jamthang hi aum in. Ama jong cha pasal ahi chat chu seida tante. Pasal atam ding in, Pathen phatthei bohna jal in pasal tamte chu kahi uvin. thim khat te hi bu ja le ti chu a kon lo nom hi in. Tuni in ka u pau. Kei chu houlim lou ti kati ahi. Insung thudol ahi ti chun. Ale le kha kha ki um jong le. Insunga i upa. Kei insung thilsoh hi jong le ka upa chu ka tun nom ahi. Ama tahsa dammo nei chun ahung thei tapon. Hijeh a chu keima man phat kahin pe u ahi. Chukit le tunia hi houlim dia lom, lom lou tah a hinkho kana man lai chun. Ka nao Neikim in dalhah chunga chun ahung jousen nahet diu ahin. Kei hi thi dinga hinkho kana man lai ten. Ama maichanga ka pachatna hilouvin. Gamgi pastor pa Pathen sepu in. Taona phatah in neipe in. Tulai nat le ding, nat boina sei ho hi kahi ding tam tah kakiginmo. Kakiginmona chung chuna chu bile Pathen jong hung ti kit le. COVID-19 he tu le. Dammo hi chu ti kibe be ta chu. Kalungmong thei mong mong talou. Athi dinga kigel lha a ka um ahi tan. Ahin, kipa um tah in, Gamgi pastor pan gamgi hung sutna chun. Pathen loupina ka sei u ahi bou ve o, hilai a program a, athu chu seida lom lou ve o. Ka kipana jal a chu, mi khat beh hi, mi lah phongdoh nge kati le. Ka lung hin no no in ka phongdoh man pon, tunia hi Pathen loupina dinga ka seidoh nom chu ahile. Pastor pa in, Pathen in alunglut tah in, tahsan nei tah in i taopi ahile. Lou le ai jao lou hel in, Pathen jal in kahung damdoh e ti, Pathen loupina dinga ka sei ahi. Ti chu, tuni a lou le a ka houlimna hi jong ka ngaithem u tin, kahung vaigeina chunga ngaidam ka thum in. Chukit le, tuin achaina lang nang mano tauve tin. Ka tunu, na phattheina ding, na vangphatna ding, na in kihonna ding. Khuja ka bel kan chohpeh na hin. Na cha, na sun, na chilhah in. Tamtah pung um in lang, hiche bel a kho, an me na kihon in bel ti ka sa na chu. Bel kha kan chohpeh, na pi hin chuan tin hung an lang. Chukit le, api phat a kichai le, api neo, lalam hin tin, hing neo hin tin, nanu neo. Na bon hung to ing wo phat to so po te. Mi, min ha sao ten tu tai. Keiho phat chan chung hin tin, i sei khel hung le Pakai min kingai, i sei khom le, van lama ding, an sung ni tia ding, Pathen phatthei boh ta, keima phat chan chu ta chu, oh. Oi, keiho phat chan chu ta chu, oh. Agom lama hin man ding ham kati le, tuni nikho khat sunsun kiladoh. Chang khat beh seilou ding chu nom kasa poi. Kipa um kasa mama jingin, Pathen phatthei boh ichang uvin. Tusun phatna jong hitabang phat hoi le phat pha man tamtah imu thei jal uvin, amasapen tah in Pa Pathen thangvah in um hen lang. Ken jong, tuchung, chanu Lalamkim chunga hin lunggel tamtah hi kanei jin. Ahin, mihem hina in ilunga igel atam vangin koiham khat in, paocham thutoh a chun ahile, kalunga, kagel atam vangin iman katah jou poi tite tabanga hin koi kiman jeh hin. Mihem hina in, kisonlalna le kiphatlamna tamtah jong hi kinei jin, akhoh khohna in hilanga tuteni jong hi kana geldoh kit tahin, hijongle, thil jouse chu chan cheh a chu, hung kibol jou hijongle, tuni nikho a hiche thil, hung ki present ding le hung kipe ding ho hi, iti sei ding ham, kiletsahna le kiloupisahna ding ahipoi na. Ikingailut nau, ikipa nau vetsahna ahi jeh a bou chu, akhamkham a chu, jo khamkham a chu, thil hung kibol ahi ti hi, chanu a dia Lalam in jong, amasapen a nei geldoh pi dinga, nahenga kahung tao ahin. Tuni nikho a chu phat chomcha hijongle, apaneo chu houlimna phat hin mangin lang thilpeh seh seh chun kei pang e kati le, ama hi akiphatlam ham ipi ti ham, nangin hin la jingin ati jeh chun, Kei jong chun, phat ho chu, amasa langa chu hin lah ding ham kati le, ban ban a hung che le, nukhah langa kahung pan chun kaja hung cha thim in. Kahung kiphat lam thim in, dindoh ding chu i kati ham. Mi lah a dingdoh khalou dan in kati chu kasep chu, kale nervous mok tam kei hin. Hijongle, Pathen thilsem akidan dan chu tuni sun a hin, mi jouse a hin imu chen tauvin, insunga Lalamte, insung mite ho, Chankim te ni ucha ahin, chule, aloipa ahin, ama ahin, Pathen in abonchauvin phatthei boh uvin tin, tuin keima in, kanei khamkham a, kajo khamkham a, kahin bolpeh thil ho chu hin pedoh ing katin. Tu jingkah chun kagel a hile, themkhat gasei ve leng, Lamka lang kache a chun, Lalam thilpeh ding hi, kahol lele hon in, Lunchahong nung toh kavah lele hon in ahile, bazar a thil chu jat akijoh vang chun, kadei hon jong aum kit hon poi. Ahile, akhon khon na chun, Lunchahong nu chun, pon ve khat chu order peh jingin, nalunggim behseh ne atin, kei jong, ahi e ba kalal behseh te katin, pon ve khat chu ka order hon in, ama in tun, jan hi acha hin poh hi in. Ahile hijeh chun kalung na chim kit in, Saikul kache ni chun, ahi chi hi kaga mudoh kit in ahile, mi Lalam jong, eitobang bang mi hoi dei hi tho hi in. Chi a kitun hen lang hile, ipi pi ham, a step ma hi atun thei ding hi neo neo hi, ageldoh mei thei hi in, chu chu kaga hisap le, adeichat hi chu kahe kiu in, kong kala hisap. Ahi chu phat a chun kei jong chu kan putlut kit le, tu jingkah chun, ahi chu ho seh seh chu ga putlut jong chu, kanom kit in, kakaldoh kit in, chi bel hi kaga ladoh kit. Kium soh soh le thil jouse chu kan chom mai. Ahi chu phat chun, che taute, che taute, tin, kaloi hon kahung kipah tah ma um soh soh le thil jouse chu kan chom mai thei tah ma. Kakipah dan chu kati na. Hiche chu hi in hijongle, thil neocha hijongle, Lalam te ho nangho naboncha hin dingdoh uvin lang chi, kipana jal a Pakai mina nahung sanpeh diuvin kahin kouve. Achung kena hi Chamkim teni ucha tundoh ji. Phat kipat uva konin nomsel in ihung cheuvin, achaina lam jong ilhung tauvin. Chule program a chu anja chu ba, ga um ding dol khat chu ahin. Ahijongle kihethem mai ute, pute phat chu na. Ahin, lomtah in eilopi uvin. Hijeh chun pute chunga bonchauva thalheng kipa thu ka phong in ahi, contact khat hi ahi. Abana hin, keiin kagel a chu phat hom toh jong kihin an phat hi, eima program hi teng le idei bang tah in kibol hen ti ahi kakoi le. Ahilanga insunga hi, upa ten khum kha teitei ding, tiu dan ahi. Kei chun khum kha ding kati hin na. Kagel kit le ulta palta nahung che thim in amaho masanga hi kape ding imacha hilou le, kape doh lou le hin, lungnom mo ding in aum ve upa te. Hijeh chun phat chomcha hi kahin la ding ahi. Kipa min. Hijeh chun tuchung chanu Ningneilam kisathana ahin, chule naopuina ahi. Hiche program aum ding tah jeh chun ipi kibolpi le pha dem, ahile ipi kipe le pha dem ti hi anu neo Boichong toh kagel lhon chu. Kagel lhon le, sana jong kagel le, Ka dei kit lou. Jangkong ka gel le, ka dei kit lou chu. Ipi ti ham. Ahile, Saikul baya lou i het diu ahi na. Saikul ka mu kai ti jouse, ahung gam kon na khat la lou tu. Nom a chu na. Thil jong kimsel a chu. Yo lo lo kim chu. Ahile, a season hi ka vet chu. Kei. A season hi ka vet le ta. Hung kai hiu hu ta. Ahile, ai pu na ngai e. Ti chu. Hei a chu pon i la ding ahi. Ka kian baya la pon man tam. A man tam pen pen dukan ka lut na ka do. Ijat man na ko yang pon si. Na. A man tam pen pen ho. Hei a chu a let a neo thu ahi pon. Ngailutna thilpeh a chanu nei nei lam ahi. Tute ho ahi. Na kisan thu ahi. Na chanu pe leng, na deichat mai thei chu. Na chapa pe leng, na deichat mai thei chu. Hia chu na boncha lum pe a kan thu khat na dap teng le. A tum pe a na kisil diu va. Na nu neo toh kan gun han chu. Chi chu a tum a tum te lo. O la nu rao nga. Kan gun. Hia chu lum pe a pun dang ho ta te. An jo na nu neo na pa neo ho, na pe ho ta te. To. Na la hi chu a lum na no ja chom be. Na kisil te mo le na jin lo na ngailutna chom be na hung be ta. Na ngai lo na jin na ngailutna chom be a hung be. Chi chu ahi kei pon pe ding ma bu ni. Hei a chu. A nu neo, boi chom tan liang khat chan chu ni lam. Kei ji nu tai. Hung don lang. Hung pin lang, na pau la. Lalboi la. Lalboi he. Ni ko ro ta mo lim pe ba. Ni ko ro tai tai go. Ni dang le boi di he. Chule program sunga hi. Program kichai a lim kikah mu thupi mo jep ma. A program pe na ga kikah mu thupi jep da na um chu na. Hello ha. Cha man tama tam chu. Man tama. Saikul bazar sunga pon man tam kihol a. Chi man tam te nai. Lalboi chu wai na ha. Asa, kaya ta chong lu ni la pa nai. Bol le. Hung kila to. Ka jao dam. No mo sai mo ka jao nge na. Ipi jouse na bon chau excuse. Lalboi to mai le. Na ngau tin sa ana. Ji ji to na. Kipa um e, hichan chu leng khat hon jong le, che dola ei kai a chu, anu te tho han boi chungin. Guntah a abolpina phat ahoi ahoi lou thu, thu chu mahin, hiche phat kahin lah nau thu chan chu ahi. Ka houlim phun le, ka ngah thei lou chu kei. Phatah, phatah houlim phat nei kipa ka houlim hu. Na lai chu. Kei. Tuna hitabang chu bol lam contact chu kidom lou. Hia chu, ka kitim lal dan dan hi. Kidang ahi chu. Chule, mi nuijat na ding sei lou, ka thep a ka thep chu. Hiche, hiche mi chu kahi. Hiche chu ahi. Abana hin isei bang uvin. Ken ka kimalah lou ta. Kei chun khum ban khum kha ding. U te hon abol jouse u jong chu ban khum kha a hi ding kati ahi. Anop thei lou chun ka kibol lou tan. Ka kipah e. Ka kipah e. Abana hin. Insung mite a dinga, achaina, achaina talom na. Achaina le khum khana, amaho phat, ipe kit ahi. Kilou bu. Kipa umin. Tuni lalam sa kitha le. Naopui toh, maicham sempina kin na, hung lhoi jouse. Bonchakei din, ka jana salam kong pe ve. Pathen lungsetna jal in, hitabang kin, hi, lhani lhathum masanga an kigon chun, tuni phat hi kimu thei le kimu mo dam. Hitabang phat in, in mun, in lhun den diu ham ti chu, ana kisei thei lou va. An kinga jing ahin. Tunin imu tauvin, adingdoh jouse in, kiphatlamna thu ahilou ahile, chan gam khat nin lhasetna ahilou ahile, lhinlelna ngan isei ule. Mihem hina chu lhinlelna, vannoi leiset a chun mihem in kinei soh kei ahin. Hijeh chun ipi jongle, lhinlelna hoina ipi hijongle, loi jouse chu kingaidam to diu hiuvin tin, ipi hijongle, ahung gamkon ho, Lalam a inkote ho, pate ho ahin, ahin, kipah le thana man ahung gam uvin, chukit jongle, Lalam a dingin, anite ho ahin, ahilou le apate ho ahin, ipi hijongle tunia, ama ngai jouse in, hitabanga nahung lhah nauva, nahung lhah sese u ahipoi, thilpeh neo neo khat jeng jong nanei uvin, hijeh chun, koi hijongle, nachung cheh uva kakipana kahin phong in ahi. Kasei doh nom chu ahile, paneo te ho jeng in jong, keini hin kana gel in, insung mite ho hi, apaneo te ho, anuneo te ho hin koi ahin, amaho in akithopi na thei chan na jal uvin, kichun thilpeh neo cha cha ahin nei uvin, amaho chunga jong kakipana kahin phong in ahi. Kale sele, jouva, apu, ipi tan tin, Pu Ngamlun in jong, pute pehlouna thu ho chu, lungmosahna thu ho chu neo khat kaga sei nom in. Insung mite hon, anu le apa te hon, ana kigel thupi pen a chu ahile, pute ho jong chu kou ding ahi je. Ahivangin, thumun chu khat ti chu ana kigel doh lou ahitai. Ana kigel doh louna pa chu, keiho themmo ahitai. Hiche vanga chu, nungmona le, ahilou le, lhasetna inei lou diu ahi, ti chu kaga phondoh ahin tin, themmo chu keiho kahiuvin, hichun, keihon kana gel u chu ahile, hiche, Lalam te nia kona Laigilka chate ni, puina le, amaho insung mite vang thumpina in, pa hi thupi in kagel in, kagel jeh uva chu, hijeh a chu, hiche kin chu, Tongbung sunga pastor pa jong ana kihet, ana kipouvin, ama in jong, kipa tah in, einoppi uvin, einoppi jal uva konin jong, boina le hahsatna ijat um ding ho jouse chu Pathen in, hiche ho jouse chu eidalhah uvin, tunin ama jong kipah thanom in ahung lhung in, Jesu hiche kin jeng ho jong chu loupi tah in ahina bangin, Pathen lhacha ahina bang, ahina toh kibom in, hiti chun insung mite jong kakipah uvin, hitobang kin loupi tah eimanpi jal uvin, ama chunga kipah le kahin phong in ahi. Hichun hijongle, tuni hi, koi tabang, api le apu ahilou le, Lalam dinga, anu le apa, anu neo te, apa neo te ho, koi nang jong le, houlim nom a, asei nom tampi nei ding chu kagingcha in ahin, tuin, akichaina lang ahitan, phat jong hi ahung sot jep kit tan, la jong ni lal ding ahi jin, ipi jongle, keima in neokhat chu, tunia kin holna ho, ahilou le, kimanchahna ho va, insung mite lhalna hinna, ahilou le, ipi hijongle, kingaidam to ding u, ti chu, hung gangkon ho, Lalam insung mite ho in jong, keiho, napute ho, keiho in, kathilbol ho ahilou le, kathusei ho ahilou le, jam khat na, lunghan nau na, lhaset nau ahilou, nadei lou nau, kaseidoh ho ahilou le, ipi jongle, um maithei ahi. Hiche ho jong chu um kha jongle, kingaidam diu ahi ti chu kaga phondoh nom in, ipi jongle, leiset mihem ihiuvin, leiset mihemte hi Christian khat, Pathen hou khat ihiuvin, ibol khel jouse, itoh khel jouse u chu, Pathen hou ihina jal u, ikingaidam to diu ahi ti chu, seidoh nom in tin, chukit jongle, ga seidoh nom khat jong chu, hiche khosunga sopi hola nau, tu le chate ahin, hiche la lamtin kibol nau khat na, lunggim a le program sem ahilouva le, nei le gou ahilouva, thil ijakai a, lungthim tha in tu ho, khosung mite ho jouse nahi uvin, chukit jongle, deh deh in, jania pat na, khosung mite chu ibol uvin, buju toh. Kichol doh kem ima isah uvin, gan ima ithat uvin, hijeh a chun kisei ngaito na jal u chun, khosung mite ho chun naboncha chunga kakipana kahin phongin, tuma bana jong hiche sanga, in le lou pi ahilouva le, ei kin seh seh ahipoi, mihem kiti chu, kin neilou ding ahipouvin, mihem chu, hijeh a chun kithokhomna ahin, hijeh chun, tua jong, tunia kin kijai in jongle, suhtoh ding ahilouva le, thil lah ding, thil ima thah ding ahilouva, thil ima suhtoh ding tampi um kit nalai, chua jong kithokhom kit nalai ding ahi jong chu, kaga phondoh nom in tin. Adeh adeh in, tute, hiche kin a dinga, neh le chah eisempi uva, tute ho chunga jong kakipana kaphongin, hijeh chun amaho jong, agol chan gei neipanpi kit uvin tin, amaho jong chu akipana dungjui umin, imacha jong akisempi jou poi, hijeh hin jongle ngailut jal a, leiset chunga chu, mi tah jeh u chun, tu le cha aum be aumin, hiche ho chu, khat le khat, hitia chu, kilungset to nau, kingaijam nau ahi ti chu, tute ho chunga jong kakipana kaga phondoh nom in tin, hijongle, phat hi hung sot tan, hichan chu ana chai in katin, alang chu ahile bepa in jong, aban hin jop kit tan tin, keiho, thil ina din phat lang chu, ana mano taute ti chu, hichan a chu, kahin sei hin tin, CK lama ahile Pathen in kingaidam mai te, chan chan chu tante. Kei hin sei to ka tung katin, kipa thudol henlang, ka u in ahin sei chu, ana ngansi jin katin, seihai ama jongle, asei nai tin, ana kilah soh kei u tin. Keiho a konin, kipa thilpeh, ponsilpehna ti ho, kahin nei paipai ti hin sung mite a konin, masapen in keiho hung ding ka um sang uva, apa neo te, anu neo te lam ho, hung ding ho jouse jong chu, Lalboi hin la lam hin, thingtah a nalah hon a nalunglhai hoi ding le nalung oi hon ding in, Pakai min in tepna kahin nei hon ahi. Amasapen in tuni nikho a, hung kikhom nu le pa te ho in, chanu Lalam chunga thilken kineina ho chu iga hetsoh kei diu chu kanom uvin. Chanu Lalam min Amazon a apohlut dinga thilken insung miten jo khamkham a hin kingaito le hin kikenpi ho chu khatna almirah ahin, nina kitchen almirah ma khat toh ahin, abanin dressing table ahin, aban le dining table, chair toh ahin, fridge khat ahin, longkai, tengle nam sahap khuna ding mangvom toh hung hin tin, tengle sum ken bel pheng khat toh hung hin tin, aban le kong hei tucha. Hicheng chu hung hi ding ahin, naopuina ding ahin, TV toh pastor pa nunga hung hin tin, tengle naosen teni von toh. Hicheng chu hung hi ding ahin, hichu, ahung kikhom ho jousen iga het diuva iga phondoh nau ahi henlang, injou tengle insung mite hon hoilai chu ase bal ipi um nam ti chu, injou le iga vehkhom diuvin hetsahna kapen ahi. Tui ana nei paipai u tin. Asunga vang hi nei le gou imacha kikoi nailou. Asunga koi ding vang ahile nahon kikoi diu ahitai. Hichun nagamlang khu gucha tamin. Chabi nakipeh tah le boi thei hichun. Bepa hung intin, almirah ho chabi hi hung lahpeh lou kipa hung intin. Kyo ka he hi ta ye. Amasapen in, keima, ahung dingdoh jouse chun, Pastor pa chu koma thil nan koi jiuvin. Pastor pa imacha nan pe hih uvin. Ama jong lunghel lheh jengin. Ahung kipe jouse jong ve ve ti jong chu. Ka chu ke le ke jong. Lungmo kasa in. Kahung toh ahi. Tuin, tuni khoa, Gambih Pastor hiche jongle, ama banga kivoppi nom aum hih lai e kiti le Pastor dang hon lunghimo khat ding ahi. Houlun hi ama hi, mipha ahi. Tuni nikho a chu mun gamla tah a tol chi ahi. In del lou hin, asei sangin, matah in lhunpi uvin jeh chun ama chunga kipa thu insung miten seijou lou kahin phong uvin, chutoh kilhon in insung miten kipana jal in, ka kailhacha pu, Reverend pu, kipa thilpeh khat nei nom uve. Naote ni Pathen phatthei boh chan ahi tai o. Apun lam a kan sei khom jeng ahi. Chuchu Pakai lhacha pu Gambih Pastor pa chunga, i thei sunsun uva insung mite in bolna ni in tin tuina banin, kineppi um tah, Songja Haosapi le Haosapu, tuni nikho a chanu Lalamhing, tin le Lalboi, lolhing tah amani jong, dammo kum hijongle in juipi jiuvin amani chunga jong Pakai minin, atum pen kipa thu i sei toh kilhon in, lungset tah in insung mite, amani chunga jong, kipa thilpeh neo neo ka ga bol nom in hin dindoh pi leu kipa um inte. Pu Mangsei, Songja Haosapu, lungset tah in, ka kou noi na jal le lang in hin lutpi leu chun kipa um inte. Songja Haosapu, Lalam le Lalboi Haosapi, Haosapu, lungset tah in, ha, hung thei lou ding ham. Ahijongle kho hi, hung ahi hin damlou ahi jeh chun, i lah uva hung ding thei jongle hung ahi, i lo an ni phat le hung vetsoh kei diu ahi. Hitabanga, khochaga ngailutna neitah hichan lama ahin jui jin, amani chunga seijou lou avel vel in kipa thu i sei uve. Tuin abanin, Pa Holkhomang, mipa, hin dindoh pi leu kipa um inte. Lalam lutna te ahung kalsong ho ahin, ahung kalsong adang ho ahin, phatecha ina melchih diu hi i chenauva i kihet theina diu. Tuin abanin, Pa Seiboi, Bepa, lungset tah in hung dindoh pi leu kipa um inte. Ama hi Bepa u hi, alim neocha hi vanga hi, ji malcha hi. Kei photo a jan kap jongle chun photo a hoilou kei. Tuin abanin Pa Holkhokhai. Janhi Jammin gollhang a nan sei uva, Lunlen upa nan sei bang uva, kei jong, chilanga pa gollhang kiti hilou jeh chun sei khel mai le, i kihet them diu hi. Pa Holkhokhai. Na lim uva kahet thou, na min uva kahet lou hi. Pa hi ai na. As, ti chu na, apa khel hi ama hi. Akho hi, gel khel pou te. Tu chabul pa na. Chapa hi ama hi. Nungah hon jong lam khoi sah ding ati. Atu chabul pau chapa hi. Tuin Pa Henngam. Hin din lo pi lo kipa min te. Pa Henngam. Henngam. Henngam, Henngam. Pa Henngam. Double N ni ya chu Henngam kan ti ta chu. Tuna manin Pa Onpao. Msi tai mun yin lo yo. Okay. Pasal langa kan pan u hi, nute langa chu hi na ngah uva. Banin, Pa Paule. Abana ana kigo dingin Pa Mamang kan hetsah e, abana hin. Pa Mamang. Mamang du mang khare. Mamang ya chu mang ne ta. Chu ka sei chu. Nute langa hin pan kit tatin, amasapen in Nu Meme, Msi te, Mimi, Mimi. Meme le Mimi kikon. Hung me, hung ke de an. Min, amin kilo mo mo. Ka tunu hung en o, Lunneikim. Hung den da pi o, ka tunu chu. Ka tunu ai lang gei tai mo. Alim ga kimu le pha dinga ka tunu chu. Amen. Benu ma, Benu. Amin chu Kim Boi hi. Kim ke ma. Abanin Nu Veineikhing. Lungset tah in hung den doh peh o. Abana Nu, ama bana Nu Domnin. Nu Domnin. Nu Domnin bana Nu Lhingboi. Thingboi le Kimboi vaihoi theina ho. Tuin, Nu Hatkholam. Nu Lohon. Nao ve le, ve nu chun. Mai ve lam le. Hat nu hat tin to. Ya, ani na ma nao tam jo. Sila nga hung e, sila. Hung e, hung e. Nu hat tin na. Nu hat tin. Nu hat tin. Jingju hon a kema khat ve nin pi hon de. Ama kipe ta, Nu Hatkholam chu la. Nu Hatkholam chu. Beni ana pin tin tuin, Lalam ani te. Ken ani hin ti nge, ni lam si. Ani lam si. Ani lam si. Ani lam si chu ana han theh ta ho. Lo la chake. Ka ni Deikhuchin. Ni Ninglam. Na jol mi chulai a. Ni Kinnu. Abanin, Ni Deikhuting, kanu kakijol dih chet ken. Ni Deikhuting. Commander, Sopi. Tuni hi kanu sathana kin ahi vanga hi kaga gel ahile, kei chu ma sopi le nao kakou hi mi achompi aumin kani te ho kiti le, kani te ho chanu te ho kakou ahin, amaho jong Jangnem ahin, Chinei ahin, Lingning ahin, alim u kamu pon, Chinei bouseh chu kamun, ateng le, Pu te ho, Namola, Api Ningneikim te, Pu Jempu te jong kakou in, amaho jong ahung pon, Satanga ho jong ahung ding kit pon, tunia hi ahung lou ho chu la ahung lou ahitan. Ahung cheng cheng hi, tua hi thilpeh kahin nei diu ahin, ahung lou ho chu la ahung lou ahitan, thil ho hi neocha cha hijongle, nachanu, nachanu, nanaonu, ngailutna mel a, chule kiching diuva Pakai mina, amasa kahin sei ahi e. Apu, Hoinilam nu le pa, pial pial a kahin kou ding. Api le apu, hung gindoh ni masat pen jong kipa um inte. Abanin thangchate ni toh. Hung o. Pial pial a kahin kou ding ta, apute phat kahin kou ta ding nge chomkhat. Lalam anu sopipa. Lalam anu sopipa hi insung mite hon na kihet u hi. Lalam nu asopi. Lalam nu apute. Thangcha le aloinu. Thangcha, Thangcha um mai lou, min sung mai lou. Thangcha, Thangcha. Palam jong chu mai lou. Ika Thangcha loinu Nemlam. O, Palam. Thangcha loinu, Thangcha loinu. Hoilang na gei tam o? Phai sunga kili le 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 thinglhang amu kha lou ta. Thangcha mu. Thinglhang mu kha ta le, amu mu le, amu le sa. Kum tol phua ka kal yo ya ya. Tuin, anu neo teni kahin kou ve, Singneo le aloipa Singloi. Singneo loipa Thangboi, hung kili lut tho ding ahin, mipite jousen kot ven lang na veu te. Chapang ho kot ven lang mi vo. WWE a ama hi North East mina ka jao ve hin. Undertaker ta kikhen ti ve. Kiti ta ti ta chu. Kong ni mu tam lai a. Tun, Pu Liangin kahin kou ve. Kum chi dol a chu pu kati vang a chu keiho dinga, chapang ho dinga apu ahitai kasei chu adih nai. Lalam dinga apu Lengin. Es, Leito langa um ahi chu. Ama chu kum hei sung kitoh lhing lou ho ahi jeh ham, insung hung lut lou chu kati. Ama hi aloinu ahi. Amin jong, ama min jong Palam ahi. Lam hung nau lou ta. Tun, chena. Ani na. Meitei pao kasei, kasei ti chu. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯡꯃꯣꯡꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯁꯣꯝꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ꯫ Ani, tua hi ani them ding. Min hong chapa kou ngam ji hi. Chapang lam tai kou la han tet tet. Ani te la ni them ding. Ani, ngau. Ini u ani them ding kiti hi, kei lai khang a, Pu Sollet ana dam lai a chu, amaho nu le pa te ho chu inko sopi bang bang a ana um uva, inko sopi, tua inko sopi min hi jong le, kei lai a Pu Sollet toh te ti chun, chingai hi ta hin pon man khom u he, ini nu he. Oh, pa mi. Kei chu ka nuisi kei. Aban le, Nu Momoi. Nu Momoi. Nu Momoi. Moi tuk chan e. Hung kachan u. Kani te u la ham ta lo ya chu kani te chan te ho chu kan ti ko ni he. Tua hi api teni phat ni ding ahin, amasapen din, api Hatkim Saikul. Hung thei ding na. Hin kitu la chu na pi chu. Aban le api Niamlam toh. Hung khom. Tunia api teni le, le ka ga seidoh nom chu hile. Tilai kangin tuin mi kipah hi jongle, thangphat Pathen lungset in, Mi toh kibang dom tan, tenlai changsang chen tenlai chu kigenthei dan chu. Ichan gei ma kigenthei in ichate school kaisah nom vang chun, genthei tah in kikaisah in, hijongle, hiche model school nu Hatkim ahin, Pa Haosei ahin, amani le, ahilouleh Saikul a kanu ana um lai jin, amaho thum hi ana kitho jiuvin, chate hi akigenthei mama jengin, school akikaisah vangin, ading dol bang tah in jong, monthly fee ho jong, phat sung jong akipe jou pon, abang le, admission jing ho jong, bat in hitichun ama jal in, ini bol, ana kibol jin, tuition fee ho jong, min, lhaseh a pe le eihin, lhali lha nga chang ahilouleh kum lhung kei a ipeh lou le jong um jin. Hichan gei hin aman jong atute ho hi ana lungset mama jengin, hijeh in service jen tahtah kha jong hi um jongle, ama school a hi aman eingailut jal uva, atute ho hi class 10 ho hi galkai ji ahi ti chu mipi ho anga kaga phondoh nom ahin, ateng le api Nem lam jong hi Saikul a chen lai in, hitichun atute ho hi ana uipapi mama jengin, akigenthei dan chu ijin lo asang vangin tana le amang toh athai toh, ineh ding ichah ding jong kikimu jou lou ahin. Hijeh chun amani panpina jal le amani kithopina jal a hi, chate ho hi service mu hijongle class 10 chan chan hi Saikul a achai thei u ahi, hijeh a chu ngailutna jal a, hoi hijongle pon khat khat hi kahin hol u ahi, ti chu kahin hesah, mipi ho koma kaga seidoh nom ahi e. Phone ve na kigel ma ka do mai ni ani. Hiche hi school neipa, Pa Haosei chu ahung talou jeh in, tun hi kanu ama kona kihe ni tin na, ama na lhun phat ahung kitai. Hung o, hung o. Hung o. Tua hi, Tuin, abana che kit utin, sopi Hetchin, Lalboi dinga asopi numei changkhat lele, sopi Hetchin, lungset tah in hung kit e. Hetchin, Hetchin toh aloipa ipi tai mo. Ningpichongpa. Hetchin loipa, Ningpichongpa. Ningpichongpa toh kijol hing kei hi Thangjao kiti. Yes. Ei ngaidam mo, jolpa. Ga, uman na le phana to ko hi, amani nga na in, Lalboi le Lalam, akhat te. Ale, he, chin chi khat. Pa nao ve kitam jo pa hi. Vai pun ya le. Lungset um ta jo ni Lalboi te u cha hi, ko khutu, ko khutu te tabang ahi in. Numei jong pasal jong, pasal jong khat, numei jong khat, mi u ni sese bou hi hon in. Hijeh a chu, Hetchin hi Lalboi dinga anao ahi in, chanu, asopi u le nao, numei tamtah um jongle ama pen ti chu, ama pen ti chu, mipi ho het a khat phondoh ahi e. Chule, ajipa ahi e. Lalam loipa Lalboi nao hi. Atu ajipa. Ajipa min khu Pi Chongpam min ahi. Na jol hi ma. La lam mu ni a, la lam mu ni a. La la hau neo kati chu na. Nan ni kijol han lam kise, kihe le ya na, na ki ni ki sa. Tuin, tun, Lalboi le Lalam. Ai, ko chawai ko diu ta. Lalboi, Lalam, double L te, achate ni jong double H. L H te hung bo. Ama ni jong L, achate ni jong H, L H te hi. L H Factory te. Lalboi pun chu sa kilom ni, ol gu nong hoi. Kerala gu nong hoi. Mangboi sese jong cho cho hoi lo. Naopui na cha. Ale mi pha la. Mi pha cha pu do ka te. Naopui na dinga chu, ama hin eimusit le happy TV kanei e. TV, TV ati eimusit le seisei a chu. TV khat jong kahin toh e. To, pastor pa nu a khu. Ane, ane, to. TV. Ane, ane. Cho, in a nun pha le na pa na su to sa ding. Na ve ko vang a ding ta su ni lo va. Ti na na to. Na ka ti ham de. Ama lang a. Cho cho naosen chu nai ve lam na hin pui vo, Hoinunnem chu. Min asah khel uva hi kikhoi chu kati. Hoinun kho ti leu pha ding a. Hoinunnem ti a nem mong mong lou. Ma la de pa tem ni. Hoinun na chun ga kap jong le mi thu ba. Hoi sunga chun khat ve chu kum sung khat na ga kap le pha ni. Koyam khat chun ga pom vin na. Apa vang chu pom sa ai vin, in langa pom na pha sia chun. Ngai to chu chu langa. It mean, i tao chanu in dim na ka, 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 ka. Ang kham chani na le lo, a ja TV. Ni mai TV ka. Tua hi lukha kana, pena hi Mangboi hung hi ding ahin. Ipi dinga ama hi ka koudoh ham iti ahile Chochong jipa ahin. Tuchung thil kikan ding ho almirah ahin, Kitchen almirah ahin, dining table ahin, dressing table ahin, chair ahin, hicheho hi ama in sun le jan a genthei tah a eiboipi uva, eisempi u ahin, mi koma kicho henlang le sum le pai hi tamtah kisulut ding ahin, ahin aman jong nute pate kin le dong a akigel a, aman jong tom ngai tah a eitohpi uva, sum le pai jong mi lah a jat bong bong eilah lou jeh uva chu achunga kipa thu kahin phongin, hijeh a chu kei jong ponsil khat kahin silpeh nom jeh a chu kahin kou ahi e. Chavang Kut Gangpi Jangte noptah a amanu hin ama hin Chavang Kut mang a jong jao lou ahin, sun le jan a hicheho hi atoh a genthei tah a hinkho aman ahi e. Ama hi Chochong loipa, tua i din nau chong i hi ama si. Ahoi hoi lou ve leu chun hi tai. Chinoi a kikoi table. Jana neopi te jol chan ga dop, budam ta mi khat adop hon le. Adop but hon lou chu. Ko lim pen kikap kap bu. Chapa Mamang, na khut su hoi mong mong e. Tuin avanin. Chai ta, khat ho chu. Tuin avan hung galkai kit u tin. Chea hin neo khat ka ga seidoh nom in, tu chunga, lalam chunga kin i manna diuva, houbung staff ahin, haosa lam hin, program i gong uvin. Hichea min chunga panmun eilahpi ho jouse jong, insung miten nachung uva kakipah uve ti hetna melchihna in neocha cha jong na thilpeh kahin bol nom uvin. Nahon jong, ahoi hi, ahoi poi, ahilou ahile kipah lam ne ti ho gel louvin. Kipa nikho hi jal chun kipa tah in sanpeh diuvin taona kahin nei uvin ahi. Khatna, Pa Jangkhong, tengle Upa Haopu, chanu Kikim le chanu Chongpi, tengle houbung pastor pa, reception a eitopi u Lhang Manglun le nungah Pipi. Reception a teni jong chu in solutpi uvo. Upa Haopu. Upa Pu Banin, local pastor pa. Reception a tou gollhang, nungah gollhang teni. Gollhang Manglun le nungah Pipi. Chanu Chongpi le chanu Kikim, hung han lo. Kan chop ti chen e boi. Chom lou le ken ka kilah di chen e nang. Gollhang Manglun le nungah Pipi, ha? Pipi po to ta. Ahile, Kikim in hung lahpeh ta, ani a chu. Pipi. Chet kit ni. Songpal kalai chet kit ni. Kum khana lam jong ahitan, i vangphat le chaina lam jong ahitan. La lam hung kin lo pi lo kipa min ti. Twist kitona le TV receipt le ga pi lo. Aset jong le na, guarantee um jeh a chu na, ti a kipu lo ngai. Bepa chu ga ti lo lang. Kana koi ti na pia. Bepa in, ka sei lo nom chu ahile. Tunia keiman nungah pen a kahin bol nom chu ahile, thil dang ahipoi. Thil dang, thil dang chu anu neo te, pa neo te, sopi u le nao, ahilou le insung mi langa kon in jong, kibol thou nan, kitong thou nan, jong le. Ka naote, ka chate, numei chu aum thou nan, jong le. Kei lai ja a dinga, ken jong chanu tamtah jong ka nei hi poi, chanu ni bouseh ka nei hi jeh chun, ken jong ka gel in ahi ahile. Ijo teng le, khonung teng le, ipi ham khat na, aboina a, sana kan thei na, aman ding chu ka gel ahile, thil dang ima ka gel doh poi, iti hile chun ipi jong le, kei ka um lou nung hi hen lang, agenthei hahsat nung hi jong le, kei min a kiching ding ka tin, sana khi khat hi ka kanpi gon in, hiche sana khi hi ahile, san nga le, saning gup le, akeh ahi in, asum a chu kikai ahile, dangka 80000 man ahi e. Hiche khonung teng le, nanu kei Pathen in dam nei pe tan tin, ka um jong le ka um hin tin, ka um lou na um jong le, khonung teng le, na genthei na hahsat nikho teng le, nanu mit na na hin kichen ding a chu hiche hi ka inopi gon ahi e. Hiche hile alekha ahi in, hiche akichohna mun hi hile, N Mohindra Jewellery Work akiti, hiche Wahengbam Leikai Imphal. Hiche a koi hin sana nei kiti hi, genthei kom jong le chun, genthei tah sum hol sanga chu ka kitun gangchal chal a, sum gangchal chal a mu le thei hi jeh chun, hiche lekha jong hi na mansah lou dingin ka hin temin ahi e. Na mansah ta, kei pa hung mansah. Ka in ve la. Asunga hi alekha um ahi in. Hiche chu tunia dinga thil kihop dohna phat keiho phat ni chan chu hi tin. Hiche lai kikoi ho jong khu apite apute Game Village lang ahi in, ahilou le kanite chate ho ahi in, kahona ahi in, amaho hung lou tah jeh a chu hung kihol lou ahitai ti chu kahin phondoh ahi e. Kipa ume. Jo kham kham a insung mite langa kona thilpeh kahin nei nau. Tunia dingin hichan chan eisah tin, Pathen in eilungset uvin tin, chanu chapa melmu lou lai ho ahung kimu teng le, abana ikisuhto teng le, aban chu bol lai amai a ina jop tah diuvin, ahung kalsong pate ute ho in, ahinlel ho chu hiche ni teng le chun eihon jong hiche chunga first a, amasa chunga chun hiche nei bolpeh pouve, nei seipeh pouve ti chu a second na teng le ina sei tah diuvin taona kahin nei jin. Insung mite a kona hoi ding ham, pha ding ham tia ahin kigel a, ahin kitongdoh ho jouse jong achaina hi hih lai jin, idam u le ihin kumkho a dinga chu eiho chu guitan lou a insung mi khat ihi nau chu, nikhat teng le hung kit ding ahi chun, ana ngah ham ham mai u tin. Tu chunga dinga bol lhing lel ama hile, ikingaidam diuvin Pakai minin taona kahin nei jin ahi. Insung mite langa kona phat chaina lang ahi ding toh kilhonin kipa thu neo khat kaga seidoh nomin, tuni khoa hung kalsong, king le kanga nute pate hin teng le, lalam ngailu a, api apu, ani dol, apa dol, aute dol ho hung kalsong ho jouse, nabonchau chungin Pakai minin achung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Anina in, jani a chu, insung tucha ho toh tuni khoa ikimanchahna diu jouse hi, khosung mi tongkha lou suboi louva hi bol ding ngai kana kilolhah u ahi. Vangset umtah in go hi ahung ju tan. Keiho jingkah matah kakisuhto chu, gangpi anga almirah ho thil lah a che loi, vohcha kakai loi tia hi, team ni a kakihop uva, team khat hin ina toh teitei ho hi ana lamkai ding ahi, keu toh chet kahiu. Kapotdoh nung nung in ko chu tin hung chu in chat thei le in kaum tauvin. Ahile thil almirah ho gala chi ho hung thei talou. Ati phat chun kei chun, U Lethang toh kakigou, kakihou paipai ana, mai masang hitin, ei ngailou a u le nao hung chomdoh doh ta chun, natoh hi ibol lou uva ijum diuvin aum tai kati a, mai ma kan ngam sunga kan sap jing ahin. Chua chun, gelphah lih in, khosunga um pate, ating le nungah gollhang ho jouse jong, thanom tah in insung mi jum ding, gelkhohna in, pan hing lahpeh uvin hichun, nangho jouse chunga Pakai minin, nachung cheh uva kipa thu kahin seijin ahi. Abanin, insung tucha ho hi, tu chunga dinga kiman loi jong umin, ahitia dinga um jong um ahin. Ahinla amaho jong hi kimuto man le la hita hi. Kium ahin, deh akhi vang chun, amaho koma phatseh a kium loi. Ahinla, maljin ho, an le tui ho, lolhing tah a tuni chan geiya pan eilahpeh jeh uvin, insung tucha ho chunga jong Pakai minin kipa thu kahin seijin ahi. Ateng le reception dinga, reception a tou dinga, ana kisei lha teni jong, koimacha jong nangni reception a nakilheng ding jong kiti man le hel ahi. Tujingkah chun amani ahung lhai lou jengin, amani jong kilom tah a tou muna, eitoupeh lhon jeh in, amani chunga jong, kipa thu kahin seijin ahi. Achaina in kin neiya, ka u teni amani hi, ka U Lethang hi ama hi, kaha del bulu hi, atamjo ka u Han hi kaha del ahi. Ajeh chu ka U Lethang hi ama hi mi phamo ahipon. Lunggel khat isei le, ipi ati de o tia hi, kiphalam a ama hi, mi donbut vava theilou. Hijeh chun atamjo a ka U Ninglam hi, kadel luna ipi ti ding tam iti ti hi. Kakihou ji on hin, U Lethang ama phatseh a in neilou jeh in, amani tu chung hin gim kiti jong agim, agim non hin kavet le kalung ase. Kei jong kapanpi jou pon, in chen kihahsat jeh in, i hung kitoh ham. Vohcha ni hin, ahinkho ahin chan in. Kum danga chu vohcha hi amani hin ana vah ji hon. Tukum hin vohcha vah hon tapon. Ahile kei jong khankho nei tah hi, kavohcha hi, kapi masat pen nei ni, sum kakisim vang uva chu. Ahile amani chu chanpul apotdoh kah le, naman le len jan in, athi kit tan vohcha. Ahile athi phat chun free lha kit tan. Abanin Sekmai a, kaga hol kit uvin, mi kahin pulut uvin. Alen jo pa ngel ngel in kahung lhun uvin nilhah in, ka U Han hin kipa um vale, lel lheh jongle ana ti nga an chon kaneh u. Kaneh cha cha hi vohcha an gape ti le mo mo te ti. An kagape uvin aneh hon ahi. Ahile vohcha jong an ne tai katin, in a chia imut ding kati le phone ahin bol in, ahipoi, alen pa thi tai, iti diu tam anti kit. Kache tou kit in, insung tucha sese chu kaban tou in. Gamsung in, katu kamang chu phone kabol uvin. Chua chun ahung kalsong ho koma chun alhing tete kiti ponte, pate ho, avangse behseh uvin. Sitna in tabit bit seh khom utin. Asa hi kihom taute kati uvin. Ahita chu kabol uva, ajing, jingkah matah a chu akhel hi kaga lah hol kit uve. Hichun tuchung hi amani jong alhoh hon hi sathep jeng ahi. Hichun amani jong apon pan mama hon, achanu ngailutna hi anei mama hon ahi ti chu kaga seidoh na ahin, aban teng le vang, hitobang vangsetna hi insunga um da tan tin, tuchung in achaina hitahen ti chu kaga sei ahin, ka u teni chunga jong achaina kei in kipa thu kahin sei in. Chate angailutna hon hi, khopi kibol thei mong mong ahi ti hi achaina kaga seidoh ahi. Hichun khosung mite hin ahung kalsong nu le pa ja um tah tah ho jouse jong, tuni lhah hi, nilhah an hi, chanu Lalam ngailutna jal a ankong kisem pa ahi. Pan ibonchauva khosung mi ahung kalsong jousen, pan ilah soh kei uva, ineh soh kei diuvin, insung depa hina in achaina in, taona kahin nei jin ahi, kakipah e, chan chu tante. Kei chun tu kala chung sot le da la le kati thim ta chu. Achaina lam ahitan. Hijeh chun achaina lam a hi houbung la 28 chu kong bulon ho lhahsamna koi uvo. Tuni nikho ikimanchah nauva ibonchauvin bolkhel, chule seikhel, seival um ahile ibonchauva ikingaidam cheh diuvin Pakai min in achaina khen temna ahi. Chule achaina chan geiya Pathen lungsetna ichan uva eipuipau ibonchau thalhengin Pa Pathen chu thangvahna kahin pen ahi. Achaina lam ahi toh kilhon ahi, polanga alut thei chan ho jouse lungset tah in hung lutpeh uvo. La khat isah diu, ichai diu ahitai. Chule Kuki society sunga ikhantou lounauva khat kahet pen hi, akikhom angailu ho sanga polanga um hon an neh amasat leleu na. Hiche ahi ikhantou lounau. Hijeh chun an hilaiya omthatna polanga um a, hilanga kimangcha jou louse chu an neh teng ule themkhat kicheck sen dom ute. Haphal tah in neh nom le hung lut ute. Kot kahong e. Golang ho, hin pan hoi lut uvo. Apolanga gimtah a toh thi leuva, mi program lolhinna thei dinga kitou a, ilanga imacha hilou hon eisanga ana neh masat chu iti lai na um da lou. Nalau na lou ham? Ahile ikipana uvam program hi? Ahung gam kon ho ikipana uvam? Nakipah u ipi a navetsah diu ham? Navetsahna ding khat hin sei. Nabonchauvin Pakai a nahung gam kon ho ding tau. Kakipah uve ti navetsahna diuvin. Kakipah tange tuvangin. Kakipah tange tuvangin. Kakipah tange tuvangin kiti. Nakhut nabeh diu thum vei. Nasah ma diu chu khai. One, two, three. Ala nahet lou ham? Kakipah tange tuvangin kaki. Lengkhom na, no, Christmas naman ji lou ham? Kakipah tange tuvangin tiu thum vei nasah diu chu. Hai, one, ready. Nakhut jong nabeh diu chu. One, two, three. Kakipah tange tuvangin. Ni vei ahi te, thum vei, kakipah tange tuvangin. Kipah me tou tauvo. Hiche chu nabonchan kei uva nakiseisah u le phat lut val ding ahi chu. Nakipah nau mipi, lai houbung mi ho, u le nao ho, navetsah nau ahi ti chu iga phondoh nauva, akikhom chengse hon lou, kalunglhai pi uve ti chai iga phondoh kit in o. Hichun achaina hi, houbung la 28 hi, ibonchauva, ina din diu, ina sah diu. Taochaina le an nehna taona hi, Upa S. Haopu Haokip in eineipi u le, tuni nikho ikimanchah nau hichan chu hung hintin, tun Pakai a ibonchauvin dingdoh utin, Pakai vahchoi la chu nasa khom taute. Hung vaikon ho gari hi e.